מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף י"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען דף י"ג עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, שש עריות חמורות מאלו. אין ערשטן משנה האבן מיר געהאט פופצן פעלער. א מענטש דארף מאכן יבום, אבער איינע פון די פרויען איז אויף ערווה, די אנדערע פרוי איז די צרה. האט די משנה געזאגט, היות איינע פון די פרויען זענען דאך ערווה צו דיך, זאלסטו וויסן, נישט נאר מיט די ערווה אוודאי מיט זי קען מען נישט מאכן קיין יבום, נאר ס'פטר'ט אויך די צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן נישט דא די קיין דין פון יבום. לאמיר אנקוקן איין פאל. די ערשטע פאל פון די משנה איז געווען בתו. ראובן מיט שמעון צוויי ברידערס. ראובן'ס טאכטער האט חתונה געהאט מיטן פעטער מיט שמעון. יעצט שמעון איז געשטארבן, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, דארף מען גיין מאכן יבום. ווער דארף מאכן יבום? אה, דער ברודער ראובן. אבער היות די איין פרוי איז דאך זיין טאכטער, און מיט זיין טאכטער אוודאי קען ער נישט מאכן קיין יבום, פטר'ט דאס אויך די צרה, און פאר דעם איז דא בכלל נישט דא קיין דין יבום. לאמיר אבער דא אריינלייגן אין דעם פאל נאך א ברודער. לאמיר זאגן וואלט דא געווען א ברודער וואס הייסט לוי, אוודאי ער האט נישט קיין שום פראבלעם נישט מיט די טאכטער און נישט מיט די צרה, איז אוודאי ער וואלט יא געדארפט מאכן יבום מיט איינע פון די פרויען. און פאר דעם זאגט אונזערע משנה יעצט, זאלסטו וויסן, שש עריות חמורות מאלו, כ'וועל דיר ברענגען נאך זעקס פרויען וואס נישט קיין איינער קען מאכן יבום, זאל דא זיין ראובן, שמעון, לוי, יהודה, עס מאכט נישט אויס, נישט קיין איינער העט נישט קענען מאכן יבום. און אפילו ס'נישט קיין ריכטיגע ברודער, לאמיר זאגן ס'איז נאר א ברודער דורכן טאטנ'ס זייט, מ'קען נישט מאכן קיין יבום דעם. און פאר דעם זאגט די משנה, מפני שנשואות לאחרים צרותיהן מותרות. היות די פרויען מוזן דאך חתונה האבן מיט א פרעמדע מענטש דעמאלס, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, וואלסטו אויך געמיינט, איין מינוט, מיין ערווה האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, קען איך נישט יעצט נעמען די צרה דארטן אויכעט נישט. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ניין, צרותיהן מותרות, זייערע צרות, מיט זיי קען מען יא חתונה האבן. לאמיר אביסל בעסער אנקוקן די פעלער, וועט מען קלאר פארשטיין וואס די משנה זאגט אונז. אין די משנה געבט אונז די ערשטע משל, אדער די ערשטע פאל, און די משנה זאגט אונז די ערשטע פאל איז אמו. לאמיר אנקוקן דעם פאל. איך האב דא די טאטע יעקב האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען. ער האט געהאט צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. יעצט דער ראובן מיט שמעון זענען האלב ברידערס, דאס הייסט זיי האבן די זעלבע טאטע אבער נישט די זעלבע מאמע. יעצט וואס איז געשען איז, דער יעקב, ער איז געשטארבן, האט זיך גע'גט, איז געגאנגען די מאמע פון ראובן, און זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מענטש, לאמיר אים רופן בצלאל. זי האט חתונה געהאט צו בצלאל, אלעס פיין און וואויל. יעצט וואס איז געשען איז, דער בצלאל, דער פרעמדער מאן, ער איז געשטארבן, קומט יעצט דער זון ראובן, און ער וויל חתונה האבן מיט די צרה פון די מאמע. דאס הייסט, אוודאי די מאמע קען ער זיכער נישט נעמען איר צרה, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, היות דאס איז דאך נישט קיין שאלה פון יבום, זאלסטו וויסן קען קומען די זון און קען חתונה האבן מיט די צרה פון די מאמע. יעצט וואס איז דאס אנדערש ווי אונזערע משנה? דא די חידוש איז אז יעדע איינע פון די ברידערס קיין איינער קען נישט נעמען די מאמע, דאס הייסט ראובן ס'איז דאך זיין מאמע, שמעון הגם ס'איז טאקע נישט זיין מאמע אבער ס'איז זיין טאטע'ס פרוי, און פאר דעם קומט דאך אויס די ערווה איז אן ערווה פאר יעדע ברודער, נישט קיין חילוק וויפיל ברודערס איך האב דא, וועט דאס אייביג זיין אסור, און פאר דעם ווערט זי אנגערופן זי איז חמורות מאלו, ווייל אין די ערשטע פאל פון די ערשטע משנה די אלע פופצן פעלער, די ערווה איז געווען אסור נאר אויף איין מענטש, פאר די אלע אנדערע ברודערס איז דאס געווען okay. דא די ערווה איז א ערווה פאר יעדע פון די ברודערס. און נאך אלץ זאגט די משנה זאלסטו וויסן, מפני שנשואות לאחרים, צרותיהן מותרות, קען ראובן גיין חתונה האבן מיט די מאמע'ס צרה. ברענגט די משנה נאך א פאל, ואשת אביו. לאמיר אנקוקן דעם פאל, באמת די זעלבע מעשה, נאר די אנדערע ברודער. דאס הייסט, ווייטער כ'האב געהאט די יעקב האט געהאט צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן, ער וויל יעצט חתונה האבן מיט די צרה פון זיין טאטע'ס פרוי. לאמיר דאס אנקוקן, ווי איז דאס געשען? זייער פשוט. דער יעקב נאכאמאל, ער האט זיך גע'גט, ער איז געשטארבן, נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז געווען, איז געגאנגען די מאמע פון שמעון און זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מענטש. יעצט דער פרעמדע מענטש איז געשטארבן, קומט ראובן און וויל חתונה האבן מיט די צרה. דאס הייסט, אוודאי מיט זיין טאטע'ס פרוי, אוודאי קען ער זי נישט נעמען, און נישט ער קען זי נעמען, נישט קיין איין ברודער קען זי נישט נעמען. וואס אבער מיט'ן צרה? אויף דעם זאגט די משנה, מפני שנשואות לאחרים, קען יעצט קומען ראובן און חתונה האבן מיט זיין טאטע'ס פרוי'ס צרה. און דאס איז די חידוש, וויבאלד דא רעדט מען נישט אין א פאל פון יבום, איז נישט דא אזא זאך ווי די ערווה אסר'ט די צרה, קען יעצט קומען דער ראובן און חתונה האבן מיט די טאטע'ס פרוי'ס צרה. ברענגט די משנה א דריטע פאל, ואחות אביו, דעם טאטנ'ס שוועסטער. לאמיר נאכאמאל אנקוקן דעם פאל. איך האב דא געהאט א ברודער מיט א שוועסטער, יעקב מיט זיין שוועסטער. וואס איז געווען דא איז, די שוועסטער איז געגאנגען חתונה האבן מיט א פרעמדע מענטש. אלעס פיין און וואויל. דער פרעמדער מענטש, ער איז געשטארבן, וויל יעצט קומען אבער דער nephew און ער וויל חתונה האבן מיט דער פרוי. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ווייטער, הגם טאקע דער nephew, לאמיר אים רופן דא ראובן, קען נישט חתונה האבן מיט זיין מומע, ווייל מיט א מומע קען איך דאך נישט חתונה האבן, און נישט קיין חילוק וויפיל קינדער זענען דא געווען, צו געווען ראובן שמעון לוי יהודה, צו ס'איז געווען נאר האלב ברידער דורכ'ן טאטנ'ס זייט, מיט די מומע קען ער דאך נישט חתונה האבן. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, הגם טאקע פאר די מומע, כלפי זי, צו אים איז טאקע א ערווה, אבער מיט די צורה פון ערווה דאס קען איך יא נעמען, וויבאלד מען רעדט דא נישט א פאל פון יבום, נאר מפני שנישאת לאחרים, אויב אזוי זאלסטו וויסן, צרותיהן מותרות, קען ער יעצט קומען דער ראובן און קען חתונה האבן מיט די צרה פונעם טאטנ'ס שוועסטער. ברענגט די משנה נאך א פאל, אחותו מאביו, זיין שוועסטער דורכ'ן טאטנ'ס זייט. לאמיר דאס נאכאמאל אנקוקן. כ'האב דא געהאט די יעקב, חתונה געהאט מיט צוויי פרויען, און ער געהאט צוויי קינדער. פון איין פרוי האט ער געהאט ראובן, און פון די אנדערע פרוי האט ער געהאט די שוועסטער פון ראובן. יעצט די שוועסטער איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מענטש, דער פרעמדע מענטש איז געשטארבן, וויל יעצט קומען דער ברודער, אוודאי זיין האלב שוועסטער קען ער נישט נעמען, נישט קיין חילוק צו ער איז ראובן שמעון לוי יהודה יששכר נישט קיין חילוק ווער דו ביסט, מיט א האלב שוועסטער קען איך נישט חתונה האבן, מיט א שוועסטער אוודאי נישט קען איך נישט חתונה האבן, אבער יעצט די צרה, זי קען איך יא נעמען. ווייטער וויבאלד מען רעדט דא נישט פון א פאל פון יבום, פאר דעם זאגט מען טאקע די משנה, מפני שנישאת לאחרים, צרותיהן מותרות, קען ער יעצט חתונה האבן מיט די צרה פון זיין האלב שוועסטער. ווייטער זאגט די משנה, א פיפטע פאל, ואשת אחי אביו, די פרוי פונעם טאטנ'ס ברודער. לאמיר נאכאמאל אנקוקן דעם פאל. ס'איז געווען דא ראובן מיט שמעון צוויי ברודערס. דער ראובן האט חתונה געהאט און געהאט א קינד לאמיר אים רופן דניאל. שמעון האט אויכעט חתונה געהאט. יעצט למעשה דער שמעון איז געשטארבן, דער שמעון איז גע'גט, נישט קיין חילוק וואס זיין מעשה איז געווען, איז געגאנגען זיין פרוי, זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש. יעצט קומט דאך אויס, פיין, יעצט לאמיר מאכן דעם חשבון א מינוט. דער דניאל, ער זאל נעמען זיין מומע, דאס אוודאי קען ער נישט נעמען. אבער יעצט איז זי געגאנגען, זי האט חתונה געהאט צו די פרעמדע מענטש, און דער פרעמדע מענטש איז יעצט געשטארבן, וויל יעצט דער דניאל קומען און חתונה האבן מיט זיין טאטע'ס ברודער'ס פרוי'ס צרה. און אויף דעם זאגט מען די משנה נאכאמאל, מפני שנישאת לאחרים, ביסט גערעכט טאקע אז די אשת אחי אביו איז טאקע אן ערווה פאר אים, אבער וויבאלד מען רעדט דאך דא נישט קיין שאלה פון יבום, נאר וואס, דאס איז סתם א נארמאלע פאל וואס זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, זאלסטו וויסן מפני שנישאת לאחרים, צרותיהן מותרות, קען יעצט קומען דער דניאל און קען חתונה האבן מיט יענע פרוי. די לעצטע פאל וואס די משנה ברענגט אונז, ואשת אחיו מאביו, די פרוי פון זיין ברודער, אבער ס'איז נאר זיין ברודער דורכ'ן טאטנ'ס זייט. לאמיר נאכאמאל אנקוקן דעם פאל. כ'האב דא געהאט דער ראובן געהאט צוויי פרויען, און פון ביידע האט ער געהאט א זון, ראובן מיט שמעון. ראובן האט קיינמאל נישט חתונה געהאט דערווייל, שמעון האט חתונה געהאט מיט א פרוי. קומט אויס ראובן מיט זיין ברודער'ס פרוי זענען שוועגערן. יעצט הגם טאקע ראובן מיט שמעון זענען נישט ריכטיגע ברודערס, זענען אבער ברודערס דורכ'ן טאטנ'ס זייט, אוודאי די שוועגערין, דאס איז אשת אחיו מאביו, אוודאי זי איז אן ערווה פאר אים. יעצט די שמעון איז געשטארבן האט זיך געגט נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז געווען, איז געגאנגען די אשת אחי אביו און זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, דער פרעמדע מענטש איז יעצט געשטארבן, וויל יעצט קומען ראובן און חתונה האבן מיט די צרה פון אשת אחי מאביו, און אויף דעם זאגט מען די משנה יא ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, ווען וואלט געווען א מעשה פון יבום, זאלסטו וויסן אייביג אז איינע פון די פרויען זענען א ערווה, פסל'ט דאס די צרה און דו קענסט נישט נעמען די צרה אויכעט נישט. אבער דא וויבאלד מען רעדט נישט אין א פאל פון יבום, מען רעדט דא פשוט א מעשה געווען אן קיין שום פראבלעמען נישט, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן מפני שנישאת לאחרים צרותיהן מותרות, און פון דעם זאלסטו וויסן קען איך נעמען די צרה פון אשת אחיו מאביו און ס'נישט קיין שום פראבלעם. גייט די משנה יעצט ווייטער, נאכדעם וואס איך האב דיר געברענגט אז ס'איז זעקס פעלער וואס זיי זענען חמורות, ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען חמורות, ווייל די סארטן פרויען קענען קיינמאל נישט פאלן צו יבום, ווייל זיי זענען אייביג אסור אויף יעדן ברודער. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, מ'האט דאך גערעדט אין די ערשטע משנה פון א פאל פון בתו. און לאמיר נאכאמאל צוריקגיין און זיך חזר'ן איבער די ערשטע משנה די ערשטע פאל. האט מען געהאט לאמיר זאגן ראובן מיט שמעון, ראובן האט געהאט א טאכטער, וואס די טאכטער האט חתונה געהאט מיט איר פעטער, זי האט חתונה געהאט מיט שמעון. יעצט דער שמעון האט שוין געהאט נאך א פרוי, שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, דארף יעצט ראובן גיין מאכן יבום. די פראבלעם איז נאר מיט וועמען דארף ער מאכן יבום? אה מיט זיין אייגענע טאכטער. האט די משנה געזאגט, היות מיט זיין אייגענע טאכטער קען ער נישט מאכן קיין יבום, זאלסטו וויסן פטר'ט דאס אויך די צרה, און פאר דעם ראובן גייט דא בכלל נישט מאכן קיין יבום. און אויף דעם זאגט די משנה אז זאלסטו וויסן, בית שמאי מתירין הצרות לאחים. קומט בית שמאי, און בית שמאי זאגט זאלסטו וויסן ניין. אין הכי נמי דער ראובן קען נישט חתונה האבן, קען נישט מאכן יבום מיט זיין אייגענע טאכטער, אוודאי נישט, ס'איז אן ערווה, אבער דאס פטר'ט נישט די אנדערע פרוי. די אנדערע פרוי, זי איז דאך פשוט א פרוי וואס האט נישט קיין שום שייכות צו אים, נישט קיין ערווה, נישט קיין שום פראבלעם. זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן, מתירין הצרות לאחים. קען קומען ראובן און ער קען גיין מאכן מיט זי יבום, נישט קיין שום פראבלעם. איי די טאכטער? ווער איז אינטערסירט אין די טאכטער? די טאכטער לאז אפ, אוודאי מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום, אבער די צרה קען איך יא נעמען. אבער בית הלל אוסרים, ווי אונז האבן שוין געלערנט אין אונזערע משנה, בית הלל אסר'ט, און בית הלל זאגט ניין זאלסטו וויסן אוודאי נישט, וויבאלד איינע פון די פרויען מיט זי קען איך דאך נישט מאכן קיין יבום, זאלסטו וויסן פטר'ט דאס אויך די צרה, און פאר דעם איז דא בכלל נישט דא קיין דין פון יבום. זאגט די משנה, חלצו, וואס איז אבער אויב מען האט יא געמאכט יעצט חליצה? דאס הייסט, דער ראובן איז געגאנגען און ער געמאכט חליצה צו די צרה, ווי אונז רופן מיר זי די שרה, דער ראובן איז געגאנגען און געמאכט חליצה, איז בית שמאי פוסלין מן הכהונה, זאגט בית שמאי, אוודאי, דער ראובן, ער מוז עפעס מאכן מיט די צרה, הגם טאקע ס'איז דא דא איינער וואס איז א ערווה, אבער זי קוק איך נישט אן, מיט זי אוודאי קען איך נישט מאכן קיין יבום, מיט די אנדערע פרוי דארף ער עפעס מאכן, מאך אדער יבום אדער חליצה. זאג בית שמאי האסטו געמאכט חליצה, דאס הייסט דו ווילסט זי נישט נעמען, אבער פסולה פסולה מן הכהונה, די פרוי יעצט קען נישט חתונה האבן מיט א כהן, ווי מיר ווייסן דאך, א גרושה, א חליצה איז אסור לכהן. זאג בית שמאי, דא געווען אויס האט אויסגעפעלט דא צו גיין מאכן עפעס, האסט געמאכט חליצה, זייער גוט, האסט עס געדארפט מאכן, אבער דורך דעם האסטו יעצט גע'פסל'ט די פרוי זי קען נישט האבן חתונה מיט א כהן. ובית הלל מכשירין, און בית הלל זאגן ניין, מען טאר דא נישט מאכן קיין יבום, מען טאר גארנישט דא מאכן, ס'איז דאך דא אן ערווה דא, און די ערווה פטר'ט די צרה אויכעט, איז געגאנגען ראובן געבן חליצה צו זי, האט ער געמאכט א שפיל, ס'איז גארנישט, מען דארף עס נישט טון, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ער האט געמאכט חליצה, דאס איז כאילו א מענטש איז געגאנגען צו א פרעמדע פרוי, און זאגט איך גיי מאכן מיט דיר די שפיל פון חליצה, ס'איז גארנישט, מען דארף עס נישט מאכן, איז דאס בכלל נישט, האט נישט קיין שום עפעקט, אויב אזוי הייסט די פרוי נישט קיין חליצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן מכשירין קען זי גיין חתונה האבן מיט א כהן. וואס איז אויב נתייבמו? וואס איז אויב דער ראובן איז געגאנגען און האט געמאכט יבום מיט די אנדערע פרוי, ער האט גענומען די צרה און האט געמאכט מיט זי יבום, איז בית שמאי מכשירין, בית שמאי זאגן זייער גוט האסטו געטון, אזוי דארפסטו טאקע טון, דו דארפסט מאכן יבום, איי עס איז דא דא א ערווה, ווער, לאז אפ די ערווה, מיט זי טאקע קען איך גארנישט טון, אבער די ערווה פטר'ט נישט די צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דארף מען עס יא מאכן, און פאר דעם מכשירין זייער גוט, זי איז א כשר'ע פרוי. ובית הלל פוסלין, בית הלל זאגן איין מינוט, זאלסטו וויסן די פרוי איז א זונה, זי האט מזנה געווען, זי טאר נישט חתונה האבן מיט ראובן, די גאנצע שידוך דא איז באיסור, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זי איז פסולה, זי איז א פרוי וואס איז א זונה, זי האט מזנה געווען, און אוודאי זי האט עובר געווען אויף א איסור. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אף על פי שאלו אוסרים ואלו מתירים, אלו פוסלין ואלו מכשירים, כאטשיג וואס דא באמת איז דא א מורא'דיגע מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, מעג איך מאכן יבום, מעג איך נישט מאכן יבום, ווען איך האב געמאכט חליצה ווערט די פרוי צו א אסור בכהונה צו נישט אסור בכהונה, זאלסטו וויסן לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים בית הלל, זיי האבן זיך ווייטער משדך געווען, ולא בית הלל מבית שמאי, זיי האבן זיך ווייטער משדך געווען. איי ס'קען דאך דא זיין אז איין פרוי איז א ערווה, נישט נאר ערווה, ס'קען דאך זיין לפי בית הלל אז די פרוי דא איז א זונה, ווייל לפי בית שמאי האט זי געדארפט מאכן יבום, לפי בית הלל האסטו געמאכט יבום איז זי געווארן א זונה, ווי קען זי זיך משדך זיין? נאר וואס, מ'האט אכטונג געגעבן, דאס הייסט, זיי האבן זיך משדך געווען, און בית הלל זאגט צו בית שמאי, און בית שמאי זאגט צו בית הלל, אה, די פרוי דאס איז נישט פאר דיך, ווייל אונז האבן געמאכט יבום אויף די פאל, לפי דיך איז דאס א זונה. אדער בית הלל זאגט צו בית שמאי, די פרוי קענסטו נישט נעמען, ווייל לפי דיך וואלט זי געדארפט מאכן יבום, וואלט זי געדארפט מאכן חליצה, לפי אונז דארף זי גארנישט טון האט מען זי ארויסגעשיקט. איז די פרויען זאלסטו וויסן, זאגט בית הלל צו בית שמאי, בית שמאי זאגט צו בית הלל, נעם זיי נישט, ווייל כלפי ענק איז דאס א פראבלעם, אבער זיך משדך זיין צוזאמען, אוודאי דאס האט מען יא געטון. אזוי אויך זאגט די משנה, כל הטהרות והטמאות שהיו אלו מטהרים ואלו מטמאין, לא נמנעו עושין טהרות אלו על גבי אלו. כאטשיג וואס בית שמאי ובית הלל קריגן זיך לגבי דיני טומאה מיט טהרות, און פון לפי בית הלל איז דא זאכן וואס איז אסור לפי בית שמאי, בית שמאי זאכן וואס איז אסור לפי בית הלל, וואלסטו געמיינט זיי האבן זיך קיינמאל נישט פארבארגט קיין כלים, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, לא נמנעו, מען האט זיך נישט צוריקגעהאלטן, מען האט געזאגט זאלסטו וויסן לפי דיך איז דאס א פראבלעם, דאס קען איך דיר נישט געבן, אבער זיך סתם זאגן איך רעד נישט מיט דיך, איך וויל נישט, איך גיי נישט, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, לא נמנעו, סיי שידוכים און סיי ווען ס'איז געקומען צו כלים לגבי טומאה מיט טהרות. אמר רבי שמעון בן פזי, קומט רבי שמעון בן פזי און ער פרעגט אונז, מאי טעמא דבית שמאי? לאמיר נאר מינוט פארשטיין שיטת בית שמאי. און לאמיר נאכאמאל צוריק גיין. בית שמאי זאגט אונז זאלסטו וויסן, די גאנצע ערשטע משנה וואס זאגט אונז, חמש עשרה נשים, פוטרות צרותיהן, זאגט בית שמאי איך ווייס וואס דו ווילסט, אוודאי מען דארף דא יא מאכן יבום, נישט מיט די ערווה חס ושלום, אבער אוודאי מיט די אלע אנדערע, די צרה, אוודאי מיט זיי דארף מען יא גיין מאכן יבום. אויף דעם פרעגט רבי שמעון בן פזי, מאי טעמא דבית שמאי, וואס איז די סיבה פון בית שמאי, וואס איז די לימוד, פארוואס זענען זיי מתיר יא צו נעמען די צרה? און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב, וויבאלד שטייט אין פסוק, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. און אויף דעם טייטשט ער די ווערטער זאלסטו וויסן, חוצה, וויבאלד די תורה זאגט אונז חוצה, מכלל דאיכא פנימית. דאס הייסט, די תורה וואלט נישט געדארפט אריינלייגן דאס ווארט דא חוצה, לא תהיה אשת המת לאיש זר, ווי קומט אריין דאס ווארט דא החוצה? פאר דעם זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן, די ווארט החוצה זאגט מיר זאלסטו וויסן דא דא צוויי פרויען, ס'דא די פרוי וואס איז חוצה, און ס'איז דא די פרוי וואס זי איז פנימית. ווער איז די פנימית? די ערווה, זי איז נאנט צו מיך. זי, שפעטער האסטו החוצה, די צרה, וואס זי איז די אינדרויסנדיגע פרוי. ואמר רחמנא, און די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, לא תהיה. די חוצה, דאס הייסט דאס ווארט חוצה ווערט יעצט א באשרייבונג פון וועלכע פרוי רעד איך, איך רעד פון די פרוי וואס זי איז חוצה, איך רעד פון די פרוי וואס זי איז א צרה, דאס הייסט זי איז אביסל אן אויסערדיגע פרוי, און אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן לא תהיה, שיק זי נישט ארויס סתם אויפן גאס, זי קען נישט חתונה האבן מיט א פרעמדע מענטש, זי דארף חתונה האבן מיט וועם? זי דארף מאכן יבום. און פאר דעם טענה בית שמאי זאלסטו וויסן, די תורה אליין זאגט מיר אז מען דארף נעמען די צרה מיט זי מאכן יבום, אוודאי נישט מיט די ערווה, אבער מיט די צרה אוודאי דארף מען יא מאכן יבום. ובית הלל, וואס טענה'ט בית הלל? נו, ס'איז דאך א שיינע לימוד, א גוטע לימוד. און אויף דעם זאגט בית הלל ניין. מיבעי ליה לכדרב יהודה אמר רב. איך ווייס די ווארט החוצה איז באמת טאקע איבריג, אבער איך האב א צווייטע לימוד פון דעם. דאמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה אמר רב האט אונז געזאגט, מנין שאין קידושין תופסין ביבמה. נארמאל ווייסט מען דאך, אפילו ווען עס איז דא א איסור חייבי לאווין, אז איך קום צו איינער וואס איך קען נישט באמת חתונה האבן מיט זי, ס'איז א לאו חתונה צו האבן מיט זי, למעשה געב איך זי קידושין, איז קידושין תופסין. קומט רב יהודה אמר רב און ער זאגט מנין שאין קידושין תופסין ביבמה, ווי ווייס איך ווען א פרוי וואלט געדארפט האבן יבום, און זי ווארט צו האבן יבום. יענער שלעפט, גייט א צווייטער און געט זי קידושין. ווי ווייס איך אז די קידושין איז נישט תופס? הגם נארמאל זאג איך אז ביי חייבי לאווין איז יא תופס, דא וועט עס נישט זיין תופס. זאגט ער שנאמר וויבאלד די תורה זאגט אונז לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. וויבאלד די תורה לייגט מיר דא אריין עפעס א איבריגע ווארט, די ווארט החוצה וואס איז איבריג, טייטש איך יעצט דעם ווארט לא תהיה בהוויה, לא תהיה וואס? החוצה צו א פרעמדע מענטש זאל נישט זיין דא, וואס? לא תהיה קידושין. הגם נארמאל וואלט קידושין יא תופס געווען, זאלסטו וויסן קען בית הלל דא מחדש זיין, החוצה טאקע איבריג, איז מיר מגלה אז די לא תהיה זאל נישט כאפן קידושין צו איינער וואס איז אינדערויסן, און פאר דעם זי מוז גיין חתונה האבן מיטן יבם און מיטן יבם, אדער מאכן חליצה צו אים, אבער סתם צו א פרעמדע מענטש, יענער צו געבן קידושין עט עס נישט תופס זיין. פרעגט די גמרא נו, ובית שמאי, דאך א גוטע טענה. דו האסט געוואלט נעמען דיין לימוד אז צרה איז מותר, דו האסט געוואלט זאגן דאס איז א באשרייבונג פון וועלכע פרוי מען רעדט, נישט די פנימית נאר די חוצה, לכאורה בית הלל האט דאך א גוטע לימוד דא. און אויף דעם טענה'ט בית שמאי ניין, מי כתיב לחוץ, כאילו לא תהיה, אויף וועם? לחוץ צו איינעם אינדערויסן? החוצה, חוצה כתיב, די פסוק זאגט אונז חוצה, און פאר דעם טענה'ט בית שמאי, די לימוד פון בית הלל געפעלט מיר נישט, און פאר דעם לערן איך ווייטער מיין לימוד, זאלסטו וויסן, די צרה, מיט זי דארף מען מאכן יבום, אוודאי נישט מיטן ערווה, אבער מיט די צרה דארף מען מאכן יבום. ובית הלל, דא איז דאך א גוטע טענה וואס בית שמאי טענה'ט, ס'שטייט נישט לחוץ, ס'שטייט חוצה, און אויב אזוי לכאו' בית הלל וויאזוי לערנסטו דיין לימוד? און אויף דעם זאגט די גמרא כיוון דכתיב חוצה, כמאן דכתיב לחוץ דמי. טענה'ט בית הלל, ווען ס'איז דא א היי ביים סוף, חוצה, איז דאס באמת ווי די תורה האט אונז געזאגט לחוץ. ווי זעה איך אזא סארט זאך? זאגט ער קוק, דתניא רבי נחמיה אומר, כל תיבה שצריכה למד בתחילה, יעדע ווארט וואס דארף האבן א למד אין אנהייב, דאס הייסט צו עפעס, הטיל לו הכתוב ה' בסופה, איז דאס זייער נארמאל, די תורה זאל לייגן א ה' ביים סוף, אנשטאט צו לייגן די למד ביים אנהייב. ותנא דבי רבי ישמעאל, כגון, אילים, אילימה, אנשטאט צו שטיין לאילים, שטייט פשוט אילימה, מחניים איז מחנימה, מצרים איז מצרימה, דבליתהמה, ירושלימה, מדברה, און מילא טעם בית הלל, ביסט גערעכט טאקע די תורה זאגט אונז נישט ל, אבער דאס די היי ביים סוף איז כאילו דאס וואלט דא געשטאנען, און פאר דעם בלייב איך מיר ווייטער מיט מיין לימוד, די תורה קען מיר מגלה זיין זאלסטו וויסן, קידושין פאר א פרעמדע מענטש איז נישט תופס. פרעגט די גמרא, okay, איך האב דא יעצט א מחלוקת בית שמאי בית הלל, אבער בית שמאי דרב יהודה אמר רב מנא להו, די בית שמאי, ווי נוץ איך דעם פסוק אז א צרה, מיט זי דארף מען יא מאכן יבום? ווי ווייסט דו אז א פרעמדע מענטש וואס קומט צו א פרוי וואס איז א שומרת יבום, זי ווארט צו מאכן יבום, קומט א פרעמדע מענטש געט זי קידושין, זאלסטו וויסן די קידושין איז נישט חל, ווי ווייסט דאס בית שמאי? און אויף דעם זאגט בית שמאי, מלאיש זר נפקא. לכאורה די תורה וואלט אונז קענט זאגן, לא תהיה אשת המת החוצה, לאיש, אדער לזר, די לאיש זר, די דאפעלטע לשון דא, זאגט ער אה, זאלסטו וויסן, די תורה זאגט מיר, לא תהיה, וועם? די קידושין זאל נישט חל זיין, לאיש, אה וואס? זאלסטו וויסן אפילו די פרעמדע מענטש, ביי אים זאלסטו וויסן קידושין נישט תופס. ובית הלל, פרעגט די גמרא צוריק צו בית הלל, נמי תיפוק להו מלאיש זר, נו, קען מען דאך אויך לערנען פון די איש זר, און אויב אזוי נוצט די החוצה אזוי ווי בית שמאי האט עס גענוצט אז מען זאל יא מאכן יבום מיט די צרה. און אויף דעם זאגט בית הלל זאלסטו וויסן, אין הכי נמי, ווייסטו וואס בית שמאי איז טאקע גערעכט, די וועג וואס בית שמאי לערנט איז, אז מען קידושין נישט תופס קען איך טאקע לערנען פון די איש זר. איי אויב אזוי לבית הלל חוצה למה לי, אויב אזוי דו ווייסט שוין דעם לימוד אז מען קען נישט חתונה האבן מיט א פרעמדע מענטש, אויב אזוי די חוצה דאך איבריג לפי די בית הלל, און אויב אזוי וואס מאכסטו מיט דעם? און אויף דעם זאגט בית הלל לרבות את הארוסה, זאלסטו וויסן די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט החוצה, וואס די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן די אינדרויסנדיגע פרוי, נישט די צרה, די אינדרויסנדיגע פרוי דאס הייסט זי איז נאך ארוסה, זי האט נאכנישט עכטיג חתונה געהאט, דאס הייסט, לאמיר זאגן דא ראובן מיט שמעון, שמעון האט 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 מארס געווען א פרוי, נאכנישט חתונה געהאט, נאר געמאכט אירוסין מיט די פרוי, יעצט איז ער געשטארבן און אוודאי האבן זיי נישט געהאט קיין קינדער, אז זאלסטו וויסן אז יעצט דארף ראובן מאכן יבום מיט די פרוי, איי זיי האבן נאכנישט חתונה געהאט, יא, אבער וויבאלד ס'איז שוין געווען ארוסה, דאס הייסט קידושין איז שוין דא געווען, אויב אזוי איז דא א חיוב צו מאכן יבום. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס לערן איך פון דארטן, אז וואס אז ארוסה מיט זי דארף מען אויכעט מאכן יבום. פרעגט די גמרא ואידך, okay בית שמאי איין מינוט, דאס איז דאך א מורא'דיגע התגלות דא, אז החוצה קומט מען אויסלערנען אז מיט די ארוסה מיט זי דארף איך אויך מאכן יבום, אויב אזוי דו בית שמאי, ווי גייסטו דאס יעצט? דו האסט דאך גענוצט דעם חוצה צו זאגן אז אין אינדרויסנדיגע פרוי מיט זי דארף איך מאכן יבום, דאס הייסט מיט די צרה דארף איך מאכן יבום, איין מינוט דו דארפסט דאך אויך האבן דעם פסוק כדי צו זאגן אז פאר א פרוי וואס מען האט נאר מארס געווען מיט זי דארף מען אויך מאכן יבום. און אויף דעם זאגט די גמרא מחוצה החוצה. בית שמאי זאגט די תורה לייגט מיר צו דא סיי דאס ווארט חוצה און סיי החוצה דאס היי פונעם החוצה, און פאר דעם קען איך לערנען צוויי זאכן. ווען די תורה זאגט מיר חוצה, זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, איך בין די מתיר א צרה אויכעט. די אינדערויסנדיגע פרוי, זאלסטו וויסן זי זאל נישט זיין לאיש זר, זי דארף גיין מאכן יבום מיט זי. דאס הייסט, הגם דו האסט דא צוויי פרויען וואס זענען געפאלן פאר דיך, איינס איז טאקע א ערווה, אבער ס'איז דא דא צרה, דו מאך זיכער מיטן ערווה, אוודאי זי קענסט נישט נעמען, צרה, יא, זי זאלסטו נעמען. הכי צו די היי, דאס קען מען צו זאגן זאלסטו וויסן איך בין מרבה אז א פרוי וואס איז א ארוסה, זי האט נאכנישט חתונה געהאט צום ברודער, נאר ס'איז געווען דא אירוסין, זאלסטו וויסן דאס איז שוין גענוג, און פאר דעם דארף מען דא מאכן פון יבום. איי ווער דאך בית הלל אז איך קען נעמען די ווארט חוצה החוצה לערנען צוויי זאכן פון דעם בית הלל פארוואס מאכסטו נישט אזוי? און אויף דעם זאגט די גמרא ואידך חוצה החוצה לא משמע להו זאלסטו וויסן חוצה החוצה די צוויי לימודים דעם לימוד האט ער נישט געהאט די מסורה האט ער נישט געהאט האט ער נאר געהאט איין מסורה לערנט פון דעם זאלסטו וויסן אז א פרוי וואס זי געהאט אירוסין מיט זי דארף מען מאכן יבום א פרוי וואס איז א צרה זאגט בית הלל ניין אוודאי מיט זי קען מען נישט מאכן יבום. און פאר דעם אין אונזער ערשטע משנה, וואס די משנה זאגט אונז, דו האסט צוויי פרויען וואס זענען געפאלן פאר דיך, איינס איז א ערווה איינס איז א צרה, האבן מיר געזאגט די ערווה פטר'ט די צרה, זאלסטו וויסן דאס איז נאר לפי שיטת בית הלל, לפי שיטת בית שמאי, אוודאי די ערווה זי קען איך נישט נעמען, אבער די צרה, אוודאי מיט זי דארף איך יא גיין מאכן יבום. רבא אמר, רבא קומט און ער זאגט, טעמיה דבית שמאי, איך וועל דיר געבן א נייע טעם פון בית שמאי. לאז אפ דעם גאנצן לימוד וואס מען האט דא געדרש'נט אין פסוק, דו פרעגסט מיר ווי ווייס איך בית שמאי האלט אז א צרה, וואדען מיט זי דארף איך מאכן יבום, נישט די ערווה, מיטן צרה מיט זי דארף איך מאכן יבום. זאג בית שמאי זאלסטו וויסן, איך האב א לימוד. הייסט קומט רבא און זאגט זאלסטו וויסן איך וועל דיר מגלה זיין וואס איז די לימוד פון בית שמאי. און בית שמאי קומט מיט א לומדישע וועג, און ער זאגט אזוי, דאין איסור חל אן איסור. ס'איז נישט דא קיין איסור וואס זאל פאלן אויף א איסור. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. דאס הייסט אזוי, אינעם פאל פונעם ערשטן פאל פון די משנה, בתו. ראובן האט געהאט זיין טאכטער, זיין טאכטער האט חתונה געהאט מיט שמעון. שמעון איז געשטארבן, דארף יעצט ראובן מאכן יבום סיי מיט זיין אייגענע טאכטער, סיי מיט די צרה. און אויף דעם זאגט בית שמאי, גיי מאכן יעצט יבום. נישט מיט די ערווה, זאלסט גיין מאכן יבום מיטן צרה. זאגט רבא, ווי קען בית שמאי דאס מתיר זיין? זאגט ער זאלסט וויסן ס'איז אלס לומדישע וועג, אין איסור חל על איסור. דאס מיינט צו זאגן אזוי. לאמיר אויסחשבונ'ען דא, דא איז באמת דא צוויי פראבלעמען. באמת איז דא דא א פראבלעם אז דאס איז בתו ס'איז זיין אייגענע טאכטער, so דאס איז אן ערווה פאר אים. אחוץ דעם איז דא נאך א פראבלעם, אז די פרוי איז באמת מיין ברודער'ס פרוי. ס'איז אשת אחיו. איז האב איך דא צוויי פראבלעמען. כלפי יבום, די מינוט ס'קומט צו אשת אחיו, איז דאס נישט קיין פראבלעם, ווייל דאס איז דאך די גאנצע געדאנק פון יבום, אז ווען איך האב אשת אחיו, קען איך מאכן יבום. אוודאי נארמאלע אשת אחיו אין א נארמאלע פאל וואלט געווען אסור. דא איז עס מותר ווייל דו דארפסט גיין מאכן יבום. אין אנדערע ווערטער האב איך דא צוויי זאכן וואס איך דארף נעמען אין באטראכט דא. די פרוי איז א אשת אחיו, plus די פרוי איז אויכעט בתו, ס'איז מיין אייגענע טאכטער וואס דאס איז אן ערווה צו מיר. זאגט רבא, בית שמאי קוקט עס אן אזוי. די בתו, וואס איז זי ערשט געווען? די ערווה איז ערשט געווען? אדער אשת אחיו איז ערשט געווען? אוודאי, בתו איז זי ערשט געווען. ראובן'ס טאכטער איז זי געווען ערשט, פאר זי איז געווארן שמעון'ס פרוי. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין איסור חל על איסור. פאר דעם כלפי ראובן, די טאכטער האט איין פראבלעם אויף זיך, זי איז אן ערווה, ס'איז בתו. אשת אחיו? אשת אחיו זאל פאלן אויף בתו? אין איסור חל על איסור. קוק איך זי בכלל נישט אן ווי אשת אחיו. אה, זי איז בכלל נישט מיין ברודער'ס פרוי. אויב אזוי איין מינוט, וויפיל פרויען האט מיין ברודער איבערגעלאזט? איינס, די צרה. אויב אזוי זאגט בית שמאי, דו ראובן, נעם די צרה און גיי חתונה האבן מיט זי. דאס הייסט אזוי, נארמאל האב איך אייביג יעצט אנגעקוקט, איך האב דא צוויי פראבלעמען, איך האב די פראבלעם אז ס'איז מיין ברודער'ס פרוי, plus זי איז אויכעט א ערווה צו מיך, פיין, קען איך זי נישט נעמען קען איך נישט נעמען די צרה. זאגט ער יעצט ניין, אין איסור חל על איסור, די פרוי איז נאר בתו. יעצט ווילסטו צולייגן נאך א איסור, אשת אחיו, אין איסור חל על איסור. קוק איך אן כאילו די פרוי איז בכלל נישט דא, אז זי איז בכלל נישט דא, קומט אויס, דער שמעון האט נאר איבערגעלאזט איין פרוי, קען ראובן גיין מאכן יבום, און דאס איז שיטת בית שמאי. יעצט למעשה, די גמרא האט אביסל פאלש פארשטאנען, אדער די גמרא אין הוה אמינא האט אנדערש פארשטאנען וואס רבא קומט דא זאגן. איז די גמרא דא פארשטאנען אז מען רעדט דא פון א פאל אז ס'איז נישט געווארן א ערווה דורך זי געבוירן און פארדעם דאס איז מיין טאכטער צו דאס איז מיין אייניקל, די גמרא האט פארשטאנען אז מען רעדט דא פון א פאל וואס די איסור ערווה דא צוקומען נאר שפעטער דורך דעם וואס מען האט מקדש געווען די פרוי. ווי לאמיר זאגן איך האב דא מיין פרוי מיט זיין פרוי זענען שוועסטער. אחות אשתו. און לאמיר אנקוקן אזוי, זאגט די גמרא אזוי, די גאנצע לומדות וואס דו קומסט מיר דא זאגן אין איסור חל על איסור, תינח היכא דנשא מת, ואחר כך נשא חי. לאמיר אנקוקן דאס בילד. איך האב דא צוויי ברידערס וואס ווילן חתונה האבן צו צוויי פרויען. ראובן מיט שמעון ווילן חתונה האבן צו צוויי פרויען. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תינח היכא דנשא מת, אונזער שטארבער דורך דער שמעון. זאגט די גמרא אזוי, תינח אויב שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין צרה, ער האט אויכעט חתונה געהאט יעצט מיט איינע פון די פרויען, קומט דאך אויס די פרוי, די ערשטע איסור וואס איז געחל אויף זי געווארן, וואס איז חל וואס איז געפאלן אויף זי, כלפי ראובן, איז יעצט אשת אחיו. יעצט איז געגאנגען שמעון, און ער האט איז געגאנגען ראובן און ער האט אויכעט חתונה געהאט. איז דא צוגעקומען נאך א איסור, די צווייטע איסור פון אחות אשתו. און אויף דעם פארשטיי איך זייער גוט, האט די גמרא פארשטאנען דאס איז געווען די לומדות דא וואס רבא זאגט אונז, אין איסור חל על איסור. די פרוי וואס איז זי? אשת אחיו. דאס הייסט יעצט, ווען דער שמעון שטארבט, האב איך דא א פרוי וואס זי איז אשת אחיו. גראדע איז דא נאך א פאל, נאך א איסור אויף זי, וואס דאס הייסט אחות אשתו. אבער אין איסור חל על איסור. so רבא קוקט אן די פרוי און זאגט אזוי, ראובן קוקט אויף די צוויי פרויען זענען געפאלן פאר אים, איין פרוי זי איז אשת אחיו, די אנדערע פרוי איז סתם א צרה. נו אשת אחיו ביי יבום איז דאך נישט קיין שום פראבלעם. אויב אזוי לאמיר דא גיין מאכן יבום. און פאר דעם זאגט בית שמאי, וואס איז די פראבלעם? איך זע נישט קיין פראבלעם. וואס זי איז אויכעט מיין פרוי'ס שוועסטער? זי איז אויכעט אשת אחות אשתו? זאגט ער ניין ס'איז בכלל נישט דא אזא פראבלעם, די איינציגסטע פראבלעם וואס איך קען דא זעהן איז נאר אשת אחיו, אשת אחיו איז נישט קיין שום פראבלעם, דאס איז דאך די נארמאלע פאל פון יבום, און פאר דעם גיי מאכן יבום. איי מאך יבום מיט זי אליינס, דאס ברענגט שוין תוס' ארויס, איי מאך יבום מיט זי אליינס, די תירוץ איז ניין, מיט זי אליינס אוודאי קען איך נישט מאכן קיין יבום, ווייל די מינוט דו ביסט דיך מסדר מיטן פראבלעם פון אשת אחיו, פאלט יעצט א נייע פראבלעם אז ס'איז אחות אשתו. אבער באמת האט די גמרא פארשטאנען אז איך קוק דעם פאל אן כאילו דא איז נאר דא איין פראבלעם, דער פראבלעם פון אשת אחיו. אשת אחיו איז נישט קיין שום פראבלעם ווען ס'קומט צו יבום. און פאר דעם זאגט בית שמאי גיי מאכן יבום. און פאר דעם זאגט די גמרא אין דעם פאל ביסטו טאקע גערעכט אז תינח היכא דנשא מת ואחר כך נשא חי, פאלט ערשט דא די מדריגה, די ערשטע איסור איז אשת אחיו, צווייטע וואס וויל דא אריינפאלן איז אשת אחות אשתו, אחות אשתו קען נישט חל זיין, האב איך נאר אשת אחיו, אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם. והלא אתי איסור אחות אשה וחיילא איסור אשת אח, ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט. אלא נשא חי, ואחר כך נשא מת, לאמיר אויסדרייען די מעשה, לאמיר זאגן דער ראובן האט ערשט חתונה געהאט, יעצט כלפי ראובן, ווען איך קוק אן די שוועסטער, זי איז גלייך געווארן א ערווה אויף אים, ווייל זי איז אחות אשתו, די שוועסטער פון זיין אייגענע ווייב. און יעצט קומט שמעון און ער גייט אויכעט חתונה האבן, קומט דא א צווייטע איסור, די צווייטע איסור הייסט אשת אחיו. אבער אין איסור חל על איסור, קומט דאך אויס אחות אשה קודם, די איסור פון אחות אשה איז דא געווען ערשט. יעצט ווען דער ראובן, ווען דער שמעון איז יעצט געשטארבן, און ראובן וויל דא גיין מאכן יבום, לאמיר אנקוקן וועלכע איסורים האט ער פאר זיך, די איסור וואס ליגט פאר אים איז אחות אשתו. אה איז דא נאך איינער? ניין די אנדערע קען איך איגנארירן ווייל אין איסור חל על איסור. קומט דאך אויס ער האט דא א פרוי פאר זיך וואס איז אחות אשתו וואס איז גלייך אן ערווה פאר אים. נו אויב אזוי אז זי איז אן ערווה וואלט זי געדארפט פטר'ן די אנדערע פרוי. און אויב אזוי לכאו' ווי קען בית שמאי זאגן אזא פאל מען קען חתונה האבן מיט די צרה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן כיון דלא אתי איסור אשת אח וחיילא איסור אחות אשה, הויא לה צרת ערווה שלא במקום מצוה ושריא. זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אין דעם פאל איז דאס אויך נישט קיין פראבלעם. אין הכי נמי ביסטו גערעכט טאקע מיין פראבלעם ווען איך קוק עס אן איז אחות אשה. אבער אחות אשה מיינט דאך אז זי איז נישט מיין ברודער'ס פרוי, ווייל די איסור פון אשת אחיו איז נישט חל. אז זי איז בכלל נישט אשת אחיו, אויב אזוי געזונטהייט קען איך מאכן יבום, מיט וועם מאך איך יבום מיטן צרה? ווייל איך האב נישט קיין שום פראבלעם דא. און פאר דעם קומט דאך אויס, זאגט רבא, זאלסטו וויסן, לפי בית שמאי קען איך מאכן יבום. אין אנדערע ווערטער, זאגט רבא, זאלסטו וויסן, ס'איז דא א איסור, ס'איז דא א פראבלעם פון אין איסור חל על איסור. און פאר דעם יעדעס מאל קען איך די פרוי אנקוקן נאר מיט איין פראבלעם, אדער א פראבלעם פון ערווה, אדער א פראבלעם אז זי איז מיין ברודער'ס פרוי. און פאר דעם נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז געווען. אויב די איסור ערווה איז געווען ערשט, קומט אויס אז די איסור אז מיין ברודער'ס פרוי איז קיינמאל נישט דא געווען, קוק איך אן די פרוי, זי איז נאר ערווה, זי איז בכלל נישט מיין ברודער'ס פרוי, קומט זי בכלל נישט אין באטראכט פאר יבום, קען איך נעמען דורך די צרה, נישט קיין שום פראבלעם קען איך מאכן יבום מיט זי. אויב פארקערט, אויב די פרוי די ערשטע פראבלעם איז דא געווען אחות אשתו, איז געווען די פראבלעם אז ס'איז אשת אחיו, שפעטער צוקומען א ערווה פראבלעם, אה די פראבלעם איז אשת אחיו, נו אשת אחיו איז דאך א נארמאלע פראבלעם ביי יבום, איז אויב אזוי קען איך אוודאי מאכן יבום, איי מאך מיט זי אליינס? ניין זאגט שוין תוס' ניין מיט זי אליינס קען איך נישט מאכן, ווייל גראדע איינמאל דו האסט געמאכט יבום, געשעט יעצט א פראבלעם פון ערווה, די ערשטע פראבלעם גייט אוועק קומט א נייע פראבלעם, אה ווער בלייבט איבער? נאר די צרה, און אויב אזוי אוודאי מיט זי קען איך מאכן יבום. און פאר דעם קומט רבא זאגט רבא זאלסטו וויסן, דאס איז געווען די לומדות פון בית שמאי, אין איסור חל על איסור, און פאר דעם זאלסטו וויסן, האבן זיי געהאלטן, קען איך גיין מאכן יבום, נישט מיט די ערווה, נאר מיט די צרה, מיט זי אליינס קען איך יא מאכן. וואס האט געהאלטן בית הלל? און מיר זאגן בית הלל האט נישט געהאלטן פון דעם גאנצע לומדות צו זאגן אה איינס קען נישט חל זיין אויפן צווייטן וועגן דעם קען איך עס איגנארירן, און וועגן דעם זאגט בית הלל I'm sorry די גאנצע זאך ארבעט נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אוודאי זי איז אן ערווה, און זי קען איך נישט נעמען, קומט זי און זי פטר'ט אויכעט די צרה. לאמיר ענדיגן די גמרא מיט נאך איין שורה, געשטאנען די משנה חלצו, בית שמאי פוסלין, האט געזאגט לפי בית שמאי וואס מען דארף יעצט גיין מאכן חליצה מיט די צרה, האט מען טאקע געמאכט חליצה, ווערט זי אסור לכהן. פרעגט די גמרא פשיטא, דאס איז דאך פשוט, לפי בית שמאי וואס מען האט געמאכט חליצה, א חליצה איז אסור לכהן. זאגט די גמרא יא ביסט גערעכט אבער לאפוקי דרבי יוחנן בן נורי, דאס הייסט מען וויל דא אויסשפארן אז לאפוקי דרבי יוחנן בן נורי דאמר בואו ונתקן להם צרות שיהיו חולצות ולא מתייבמות. רבי יוחנן בן נורי געוואלט מתקן זיין, ווי מ'וועט שפעטער זעהן דף י"ד עמוד ב', אז מ'זאל מוזן מאכן נאר חליצה נישט מאכן יבום, בית שמאי האלט קענסט מאכן יבום אדער חליצה, בית הלל האלט קענסט גארנישט מאכן, געוואלט קומען רבי יוחנן בן נורי זאגן עה, מ'מוז מאכן חליצה, און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן, קא משמע לן, זאגט ער זאלסטו וויסן, די בית הלל מכשירים, בית שמאי האלטן זאלסטו וויסן, קענסט מאכן וואס דו ווילסט, אדער יבום אדער חליצה, און בית הלל זאגט, קענסט גארנישט טון, גיי מיר נישט פארציילן מען מוז מאכן חליצה, מען דארף גארנישט טון, און פאר דעם ברענגט די משנה טאקע דעם פאל פון חלצו בית שמאי פוסלין, מן הכלים בית הלל מכשירים, הגם דאס קען איך אליינס אויסארבעטן, די חידוש איז נאר צו זאגן לאפוקי מדרבי יוחנן בן נורי, אז וואס ער געוואלט איינפירן, אז סיי בית הלל סיי בית שמאי זיי האבן נישט מסכים געווען צו דעם. האבן געלערנט אין משנה אז נתייבמו בית הלל פוסלים, אויב האט מען יא געמאכט יבום מיט די צרה, זאגט בית הלל I'm sorry, דו האסט עס נישט געטארט טון, קומט אויס זי איז אסור לכהן, און אוודאי זי ווערט אנגערופן א זונה. אויף דעם זאגט די גמרא, הא תו למה לי, ווייטער וואס דארף איך דאס האבן? ווייטער דאס איז דאך פשוט, איך ווייס שוין לפי בית הלל וואס די הלכה איז. זאגט די גמרא יא ביסט גערעכט נאר איידי דתני חלצי תני נמי נתייבמי, איך קען עס אליינס אויסארבעטן איך טאר נישט מאכן קיין חליצה, וואס ווייל די פרוי מיט זי קען מען גארנישט טון, איז אוודאי האסט געמאכט יבום אוודאי איז א פראבלעם, נאר וואס ביסט גערעכט טאקע, נאר בית הלל וויל ארויסברענגען אז מיט זי קען מען גארנישט טון, זאגט ער זאלסטו וויסן ניין מען קען נישט מאכן קיין חליצה מיט זי, אז מען רעדט נישט פון חליצה איז אויך תני נמי נתייבמי, און פון דעם ביסט גערעכט טאקע, די חידוש ליגט נישט גרויס אין דעם, די חידוש איז נאר אז שיטת בית הלל איז אז מיט די צרה מיט זי קען מען גארנישט גיין טון, און אויב טוט מען יא, זאלסטו וויסן, ס'איז גארנישט, מ'האט גארנישט געטון, ס'איז נאר א שפיל דא. און פון דעם זאגט די גמרא, איידי דתני חלצי, תני נמי נתייבמי.